Answering a few comments, ɛn a tink se na impɔtant kɔmɛnt fɔ, yu no, gi mɔ clarity to, fɔ lɛ dis pɔsin ɔndastand in kɔmɛnt, ɛn dɛn pipul dɛn ɔndastand ɛgzaktli wetin a bin dɔn de diskɔs ɛn associate wit, yu no, dis pɔsin in kɔmɛnt. A nɔ ivin mɛmba di pɔsin in nem, bɔt i tɔk ɔ i state on the previous episode that, based on bullying na skul, bullying, dɛn pikin dɛn ya kin fes bullying, dat kin mek dɛn kin go rampage. Dɛn i ɔlso put a defect, ADHD. ADHD na wi kin se na a symptom, bɔt na a mɛntal tin we de afɛkt di yutman dɛn. Na a attention deficit disorder. A attention deficit disorder. ADHD, as mi ɔndastand am. Ɛn na a symptom ɔ na a, yu no, a mental issue. Fɔs, a wan mek yu no se i ɔlso stat wit yu self-esteem. Yu self-esteem. Ɛn sɔm ɔf dɛn tin dɛn ya, i related to yu kam-ɔp. Yu kam-ɔp, yu childhood. Aw dɛn bring yu ɔp. I vɛri impɔtant wetin wi de tɔk so. Yu identify dis ADHD, dis attention deficit disorder, yu no, ɛn dat de lid to low self-esteem. So if yu pipul dɛn bin bring yu ɔp di rayt we, yu nɔ go gɛt ɛni low self-esteem. Naw, fɔ di wan dɛn we de go kɔz dɛn bullying dɛn ya, lɛ wi se di bullies dɛn, di bad bɔy dɛn, ɔlso dɛn bak kin sɔfa frɔm dɛn tin dɛn ya. Pɔsin we gɛt low self-esteem ɔ i gɛt prɔblɛm dɛn, at times, i nid fɔ du sɔntin fɔ mek insɛf fil bɛtɛ, yu no, bikɔs i nɔ gɛt di rayt guidance. So dɛn kin sɔfa dis. Ɛn ɔlso, ivin di wan naw we dɛn kin go distɔb ɔ mɔna, yu no, di victim, i kin sɔfa dis. Bikɔs dɛn dɔn notis se in bak gɛt low self-esteem, ɔ i vɛri wik, ɔ i feeble, dɛn kin tek advantej. Bɔt di most impɔtant tin egen, wetin wi de tɔk ɔf, di kam-ɔp, di parental care. If yu di parɛnt de kɔmyuniket wit yu pikin, una de tɔk, yu no yu pikin in and out, yu no. If yu pikin sɛf i gɛt low self-esteem, a de si nɔmɔ an ɛgzampul. I go na skul, dɛn i kam na os, ɛn gud kɔmyunikeshɔn de wit di parɛnt dɛn. Ɛvritin we apin na skul, i go kam tɛl in parɛnt dɛn. Dɛn if i nɔ tek tɛm, na in parɛnt dɛn naw go tawa se, "A de go na dis skul ya fɔ go put a stɔp to dis ishu, ɔ a go tek dis mata na polis," bikɔs prɔpa kɔmyunikeshɔn de. Yu no, no mata if dis pikin gɛt low self-esteem, dɛn yu kin ebul bil da low self-esteem de to lɛ i rayz. Yu no? Bɔt egen, na di parental care, di biginin. Na in mek dis ADHD, a biliv se if yu rid bɔt am, i go tɛl yu se ɛvritin stat frɔm childhood. A vɛri shɔ wit wetin a de tɔk. Ɛvritin stat wit childhood, dis deficit ishu ya. Yu no, attention deficit disorder. I stat wit childhood, di kam-ɔp, ɛn i vɛri significant ɔ impɔtant, yu no. So wi de beg di kɔmrad dɛn, una kia fɔ una pikin dɛn, gi una pikin dɛn di atɛnshɔn, bikɔs na dat ɔlso dis ADHD de rifa to, attention deficit disorder. Dat min dɛn nɔ de gɛt di rayt atɛnshɔn frɔm di rayt pipul dɛn we fɔ rez dɛn ɔp prɔpali. Kɔmɔn sɛns. Yu no, kɔmɔn sɛns. So yu gi yu pikin di rayt atɛnshɔn, a nɔ kia wetin bad de go ɔn na strit, i de kam tɛl yu. Dɛn yu go ebul difɛnd am. Ɛn dat de go bil ɔp in self-esteem. So fɔ di bullies dɛn, dɛn bak de sɔfa di sem tin. Ɛni pɔsin we nɔ de fil gud ɔf insɛf, i ɔlwez kin want du sɔntin fɔ mek i fil gud ɔf insɛf. Bɔt i jɔs de ad mɔ pen. Yu no? So na a disease egen, na in mek a diskɔs ɔf anxiety. Ɔlman, ɔl di yutman dɛn we de ovasi de fes wetin wi kɔl anxiety. Most ɔf dɛn de ɔn pils. Dɛn de gi dɛn inɔf pils fɔ dos dɛn, so dɛn bren dɛn nɔ go de tink tu fast. So dɛn go ebul bikɔm mayld. Ivin insay prizin, we dɛn de gi di prizina dɛn mɔ anxiety pils dɛn dan ɛva. Ivin mi, a dɔn ɛkspiriɛns dis. A dɔn sik fɔ anxiety pils dɛn. A bin de tek anxiety pils dɛn. A tek dɛn fɔ so mɔch dat agens, bikɔs ɔltɛm i mek a de fil taya ɛn slipi. A nɔ de ebul gɛt tɛm sɛf fɔ sidɔm ɛn tink, yu no? Lɛk di tin de mek yu de ay. So a go sidɔm smɔl, wach fim, it bɔku. A dɔn go ledɔm slip bak. A nɔ gɛt tɛm fɔ de tink bɔku. So i de mek yu tɛm de go fast. Na pɔsin we de tɔk out of experience, we no dɛn tin dɛn ya, na in mek a ebul tɔk to dis capacity. Yeah? Out of experience, yu no. So wi nid fɔ stɔp dat. Bikɔs wans dis mɔtalman bikɔm nɔmal, i stɔp fɔ tek dɛn pils dɛn ya, i nɔ go ebul andul prɛshɔ bikɔs i dɔn dipɛn on pills or drugs. Yu no, i nɔ go ebul andul prɛshɔ. So i gɛt fɔ lan aw fɔ dil wit prɛshɔ egen. Ɛn na dat most of dɛm at times kin tek guns ɛn go pafɔm bikɔs i nɔ ebul andul prɛshɔ. Yu no, na in mek mi a kin ɔlwez se Alhamdulillah, yu no, wit mi yon layf. Bikɔs a dɔn fes so mɛni tin dɛn, a sɔpoz fɔ bi ivul bay naw. Yu no, a nɔ sɔpoz fɔ de du wetin a de du so. Bikɔs di we aw di wɔl stat mi, yu no, a nɔ fɔ de so. If wi de tɔk in di rialiti, a fɔ de na di ɔpɔsit angul, de du difrɛn tin dɛn. Yu no? Bɔt na in mek a kin se, no mata di strɔgul dɛn, 80% kin go tru dis, bɔt fyu kin sɔksid. 100%, 80% kin bikɔm afɛktɛd ɛn 20% kin sɔksid. Lɛ a put am di rayt we. If wi gɛt 100% ɔf pipul dɛn we de fes di sem chalenj dɛn in layf, onli 20% go ebul sɔksid bikɔs na dɛn ebul fɔ ɛndyɔ. Di 80% de fel bikɔs nɔto ɔlman ebul ɛndyɔ in layf. Dis layf we wi de si so. Bɔku man, na jɔs we yu si am na strit, yu si aw i smayl, bɔt yu nɔ rili no dipli wetin de kil am insay. Sɔm man nɔ ebul ɛndyɔ natin. So na in mek di negativitis dɛn bɔku na wi layf dɛn ɛvride. Di susupa, di kongosa, di badat, di kilin, di tɛft, di dis, di dat, di prɛshɔs dɛn ɔf layf. So lɛ wi kɔnklud am so, ya. A op se a dɔn ansa dis man in kwɛstyɔn. Ɛn una gɛt a blɛs de. Yu no, ɛn fɔ yu we na yutman we de ɛkspiriɛns dɛn tin dɛn ya, nɔ alaw di wɔl fɔ kɔntrol yu. Nɔ alaw yusɛf fɔ bi bita. Di momɛnt we yu du dat, yu dɔn kɔnka yusɛf. Yu no, yu dɔn kɔnka yusɛf. Yu dɔn lɔs yusɛf. Nɛva alaw di wɔl fɔ mek yu bi bita. Ɔlwez lan frɔm yu ɛkspiriɛns ɛn tray fɔ bi a pɔzitiv pɔsin. We yu ebul kɔnka dat, dat kin mek yu mɔ holier. Yu no, dat kin mek yu mɔ klosa to Gɔd. Na dat Gɔd want. I de put yu tru tɛst, ɔlkayn ɔbstikul dɛn, bɔt yu fɔ ovakɔm, yu no, di ivul to gud. Na dat layf de abawt. Ɛn ɔlman go tɛl yu se at the end of the day, ɔl wetin wi de fɛt fɔ so, wetin mɔ impɔtant in layf, na yu apinɛs, yu pis ɛn apinɛs. Sɔm pɔsin, i dipɛn pan ɔda pɔsin fɔ in pis ɛn apinɛs. Yɛs, yu fɔ gɛt a patna, bɔt we yu dipɛn ɔn yu patna fɔ yu apinɛs ɛn yu pis, di de yu patna de lɛf yu go, yu nɔ go ɛva bi api. So yu gɛt fɔ lan fɔ mek yusɛf api. Dat na wan tin na layf we yu fɔ lan we go mek yu sɔvayv lɔnga ɔ nɔ put natin na yu maynd. Ɛnitin we kam, yu go jɔs lan fɔ flo. Lan fɔ mek yusɛf api. Ɛn wetin de mek yu api? Nɔto ɔl dɛn tin dɛn ya we wi ɔl de sik, ivin do i nɛsisɛri, wi want am, yu no, bɔt nɔto dɛn. I jɔs de widin yusɛf. Yu jɔs nid fɔ ɔndastand yusɛf. We yu ɔndastand yusɛf, yu kin bi api. Una gɛt a blɛs de.